Lah, hana memang pi patiba no, kira mau prank no. Bukan gila. Selamat ciknya lu tak prank mata. Berat batang tanian kak. Anak pede. Balon tong merah berat tanan. Anak pede. Balon tong kak. Anak pede. Ada kaju tak ke? Tak lu namanya waktu dah. Lah, apa ni? Kakak. Dah cakap kali cu dah nano.